Ayang yak, ayang yak lai ramde. Tangmani lumanda. Saskosto, pressure bo tongo. Puila ono belai kheno hambai chini media rokno. Tini chini Folk Music College TTAADC ni bisingtwi oro chini NSS kaisa group tongo. Protekti bosorni haino chini oroni in charge chini madam borokni bini, bishes khe bini uddokta, bini uddokta ebong oroni student rok protekti bosoro kono somoyo chwng saf sutra khlaio, safai obhijan, cleanness khaio elakani, college ni. Taklai khe chini tabukni omo holo hwnkhe tabuk masing bai salang seklai tongma jora. Chini ekmatro ADC ni jotono se kotor ADC elakani oro je sak ham nok wngya khe hospital Kherengbaro. Tini chini mo NSS ni bisingtwi bishes khe sak hamya tongnai rokno bisi kwbangmani ri manya phano, chubai manya phano, nwngjaknai twi, apple, thalik, ja manmani borokno phol phokla rwinai tini oro kaisa program khlaijak kha. Omo hai tei somajo chwng jara bosbas khai tongnai rok, omo kaisa chini part. Student phan wngthung, chini jekunu phan wngthung, omo bo kaisa ekta part. Protekti jonosadharon bo chwng nugo, jara obhab obhijog khlai tongnai rokno kwbangma NGOs rokno aborok jemon sahajyo khaima hai, omo bo kaisa chini central government ba state government ba state, ADC ni government, borok bo omo hai khe kaisa program uram uram khlaijagwi tongo. Da aboni bisingo no omo kaisa tini belai kheno tongthokha, ebong jara rugi rok bo omo hai khe tini program nugwi borok belai khe khatungjak. Aro bwswk manwi man maya borok kok kotor ya, kintu kok kotor wngkha omo hai khe tini chini madam song, chini sir song ba chini student rok jebabe oro phaikha, abo se joto se kok kotor. Thinango bo omo hai khe khlaijaknai, omono chini uansukmung, omono chini samung. আমরা ত্রিপুরা tribal folk music college, যার পরবর্তী নামকরণ হয়েছে রাহুল দেব বর্মন Memorial folk music college, আমরা সেই কলেজের পক্ষ থেকে এই কলেজের যে এনএসএস ইউনিট, আমরা আজকে খেরেংবার হসপিটালে সমবেত হয়েছি সবাই মিলে। এখানে যারা রোগী আছেন, যারা দুস্থ মানুষ আছেন, তাদের মধ্যে সামান্য একটু ফল বিতরণ করার জন্য। আমাদের সঙ্গে আজকে আমাদের শ্রদ্ধেয় ইএম স্যার এবং আমাদের স্যার, পিও স্যার, তারা আমাদের সঙ্গে যুক্ত হয়েছেন। আমরা তাদের কাছে অত্যন্ত কৃতজ্ঞ এবং তাদের উপস্থিতি আমাদের ছাত্রছাত্রীদের মনোবলকে আরো বাড়াবে, মোটিভেটেড করবে, এটা আমরা আশা করি। এবং আমাদের ইচ্ছা আছে ভবিষ্যতে এনএসএস এর পক্ষ থেকে আমরা আরো বিভিন্ন ধরনের সেবামূলক কাজ, যেগুলো মানুষের উপকারে আসে, প্রকৃতি পরিবেশের উপকারে আসে, এরকম ধরনের কিছু কাজ করব, এরকম আশা রাখি। এবং এই কাজে আমার স্টুডেন্টদের সাথে সাথে আমার কলেজের সমস্ত টিচার আমাকে সর্বতোভাবে সাহায্য করেছেন। আমি তাদের সকলের কাছে কৃতজ্ঞ। প্রিন্সিপাল স্যারকে ধন্যবাদ জানাই। কাজটি সঠিকভাবে করার জন্য তারা সবাই সাহায্য করেছে। ধন্যবাদ।